Marhay na banggi, mayormenteng engkargado sa pagmantener kan paz y orden sa dakulang aktibidad na mangyayari sa Biyernes sa Metro Naga Sports Complex ang incident management teams na pig-activate na ngunya na aldaw. Lain sa indang pagbabantay sa seguridad sa lugar, pigi ang kaminar ang kooperasyon kan gabos tangani maging maugma ang kondukta kaini sa syudad. May report si Joel Solid. Nagpalawas na ning traffic advisory ngunyang pasanaan lokal na gobyerno kan Syudad Dignaga sa paagi kang Public Safety Office asing kang Naga City Police Office. Para man sa gigibuong dakulang event na primerong Isarog International Hot Air Balloon and Music Festival sa maabot na May 1 and 3 sa Metro Naga Sports Complex. Sigun kay PSO Director Rene Gumba, IMT Commander, activated na sa sindang grupo para man sa maabot na Biyernes, sa 1 kang Mayo 2026. Antisipado na ninda ang ruso kanda tao asin mga gesa sa dakulang event na mangyayari sa primerong aldaw pasana kang Hot Air Balloon and Music Fest. Dangan sa primerong banggi, iyo ang official launch kang tourism brand kang Naga kung sa inyaw ng bistadong bandang River Maya asin si Vice Ganda na matong dugang na kolora sa tourism brand launching program kan syudad. Na-finalize naman ngunya na aldaw ng Miyerkules ang mga gigibuhon asin kanya-kanyang obligasyon o trabaho kang pitugamos na task force na binilog. Kabali igdi so ino traffic management, ikaduwa so crowd management and security, kabali din so medical task force, and then igwa pa kita sa fire suppression, fire emergency. Then ito pong igwa kitang crisis team na kung sakaling mag-escalate ang mga insidente, ma-step in sinda to assist and support. Pero ang pinaka-crucial po digdi itong sa traffic and crowd management. Ano po? So gabos ini preparado na asin handa na maglatag ang kanya-kanya mga pwersa. Katuwang tapo sa mga uniformed personnel, PNP, Philippine Coast Guard, Philippine Army, Philippine Air Force, yaraon po sa indang mga pag-iriba para mag-deploy sa May 1 hanggang May 3. Nagpapagirumduman si Direktor Gumba sa mga madararakan sa indang mga bihikulo dahil itutugot ang pagpark kang anumang bihikulo sa kalabaan kang Father Pelan Avenue sagkod sa rotonda sa lugar pasiring sa sports complex. Siring man sa mga hayapit na tinampo o sa kalabaan kang Pacol Road pasiring sa sports complex. Bawal digdi ang parking sa parehong gilid kan tinampo. May designated na parking area na pinag-identify kabali na ang lumang dating gas station kang Mercado Family na sarong paid parking o iguaning parking fee. Bawal pong magparada dyan sa kalabaan kang itong Phelan Avenue, itong paglaog mo baga duman sa Patineo, abot duman sa rotonda. Bawal po duman. May mga designated parking area, itong lumang gasolinahan duman, itong dating kisar na Mercado, ang dati duman, pinagamit man bilang parking area. May iba pang mga designated. Pero digdi po sa kalabaan kang Pacol, ang pakiulay mi, kung pwede sa mga 4-wheel vehicle, magparada duman sa mga 4 lanes ng tinampo. Ano? So duman sa nakita matugod magparada. Tapong igdi sa hayapit, mga 2 lanes sana, makausan ng trapiko. Lalo na kung maralakaw ang mga tao sa tinampo na. So makaka-obstruct po kita. Ang Father Pelan Avenue gigibuhon mang one-way pasiring sa sports complex sa piling oras urog na sa alas 4 ning maagahon sundong alas 9 ning aga dangan alas 4 ning hapon sagud alas 11 ning banggi sa tulong aldaw na nasambita katagod kang event. Itong Phelan Avenue, dire-diretso ang traffic duman. Ang pagkakaiba lang, alas 4 ning aga hanggang alas 9 ning aga. Tapos alas 4 ning hapon hanggang alas 12 ning hapon, one way sana ito. So palaog sana. Mayong maluwas. Ano? So sa mga ma-exit, dumana sa balyo ang agi. Iya po. So may mga shortcut man duman sa mga subdivision duman na agihan. So yan ang management scheme. Ang kabanga po kang tinampo, gagamiton kang mga tao. So mga nagraralakaw, as in pasiring duman sa sports complex. So asahan na tambak ang tao, ang bihikulo na maduruman sa lugar. So ini ang pinag-aantisiparan ta. Kung kamo po may darang bihikulo, magpasiguro na igwa kamong parking na makukuha or kaya magpahatod, magpasundo na sana.
para sa Nagangunyan. Joel Sulina. Ika ako, kita, Naga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Nagangunyan, sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Division na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.